Lobi kondreman, tide freida 29 januari na yari 2013, ini nen fu yu nationale zender, mi e bari yu wan switi odi tapu na freida neti disi. Wi wani tyari na pisi tori disi kon gi yu fu di esde, soleki fa un ben si kba ini na pristei di psa esde, fa a ben waka so feri dape na ini bigi oso fu kondre dati wan bigi yohari metrusu tyago tyakon nanga takitaki go takitaki kon ben feni presi dape ini bigi oso fu kondre. Fu di den brada fu oposisi ben kon nanga papira na doro dati ogri sani feni presi dape na ini bigi oso fu kondre pe knui knui na den stukken dape ini DNA. Tide dan oposisifraksi den hori wan konmakandra nanga nyunsuman pe den tyari wan lo tori kon na fesi. Èn den man disi tnapu tapu den futu ete pe den feni taki dan a fasi fa sani waka nanga na prati fu den fraksi na ini bigi oso fu kondre, dan na a man na basi fu bigi oso fu kondre, misi Jennifer Simons, dan en de a frantwortu wan ini a pisi tori disi, èn en sabi èn en wroko mei na ini na knui tapu den stukken disi ini DNA. Fu na sei fu den brada fu oposisi, dan a pisi tori disi, den papira disi seni go na krutu bakra, so fu sorgu dati den wini of den puru den wini na ini den rechtszaken di oposisi span aan tegen na bigi oso fu kondre nanga den tratrawan sobun president nanga CAS. Na ini a pisi tori disi dan a e drai ete go na a sani fu masra Deepak Kumar Chitan nanga masra Raymond Sapun, pe yu sabi taki wan yohari metrusu de tussen den nanga den partij sobun na partij Percaya Luhur. Na tori disi e drai ete èn un sabi fa a sani waka na wel of niet terugroepen fu den tu brada disi. Èn a sani disi e go doro, e go doro, èn misi Simons feni taki a sani disi na wan sani di PL nanga en memre mus feti èn den mus tyari na pisi tori disi kon miti na parlement, omdat sanede den sani disi e hori sani fu a kondre nanga baka èn ook tu na wroko fu na parlement, omdat nownow de parlement de bezig nanga na behandeling fu na begroting fu na yari disi. Èn na begroting disi de prespari gi na granlanti fu kondre fu seti den beleid go miti na kaba fu na yari. Misi Simons di taki nanga nyunsuman tide en tan piki wi dati noti no psa, vervalsing no feni presi, den man no krabu poti tra sani of du sani nanga papira sobun fu seni go na ini bigi oso fu kondre. En taki moro fara dati ini den konten dan na libi makandra o yere moro fini fu na pisi tori disi. Èn na libi makandra, na frede, noti no psa, soleki fa den brada fu bigi oso fu kondre sobun den brada fu oposisi e piki kondre. Na tra tori na dati parlement den teki a besroiti dati den o boigi ede fu luku na wet disi moro bun. Èn voorlopig dan na begrotingsbehandeling den o hori en fosi fu go luku na wet disi moro finifini fosi den kan go moro fara nanga na pisi tori disi. Na protest grupu We Zijn Moe, weri dus. Tide dan den ben abi wan protestmars na ini wi mama foto èn na ini na protestmars disi den e aksi prakseri fu den man di e meki beleid fu den prijzen ini den wenkri, na hei koers nanga corruptie. Ook tu den hei salaris di bedrijf edeman e kisi na ini na kondre. Na initiatiefnemer fu na grupu disi, masra Curtis Hofwijk, dan en taki nanga nyunsuman èn a tyari wan lo tori kon na fesi pe den taki wantu sani. Èn ini den sani disi dan den aksi granlanti fu luku den tori disi moro bun, omdat den feni taki a sani disi no kan go so doro. Nanga luidspreker, soleki fa den e kari en ini bakra tongo, dan den tyari wan lo sani kon na fesi san e go mis na ini a kondre. Na protestmars disi tamara, dan a e go doro pe den o poti bus nanga tratra vervoersmiddel fu tyari den sma kon na wan fu go moro fara nanga na protestmars disi. Na telecommunicatiebedrijf Telesur poti na futu fu sorgu taki na telecommunicatienetwerk, dus internet, ook tu bel, ala sortu sani san abi te maken nanga den sortu modern sani san wi e du, dus na communicatie, telecommunicatie, so bun den e kari en ini Bakratongo, dan den e du ala moiti fu seti na sani disi gi wi leki borgu moro bun. Wel, na breedbandverbinding fu den man disi, so leki fa den e kari en, dan ala sortu fasi den e wroko tapu en fu sorgu taki wi abi moro betre fasi fu meki gebruik fu den diensten fu Telesur. Garden Litohewaki na president-commissaris fu na raad dape na Telesur, dan en tyari kon na fesi dati moro sani o seti, èn den e du ala sortu moiti fu sorgu taki wi leki Srananman, te wi abi den diensten disi fanowdu, a seti èn a de tapu na juiste presi leki fa wi mus gebruik en na a ten di wi abi en fanowdu. Na eerste fase lever op, èn dati ben de na ini den districten Paramaribo, Wanica, Commewijne nanga Nickerie e seti kon tu. Tapu na tweede oplevering dati o feni presi tapu 31 juli, dan na landelijke spreiding fu na techniek disi o de wan feit, dati wani taki ini a heri kondre, dan na nyun fasi san den wani introduceren fu sorgu taki bun telecommunicatienetwerk de, o de na ini na heri kondre. Wi ben abi wan taki makandra nanga masra Marlon Oosterling, na direktoro fu SWM. Omdat ini na tori disi a direktoro disi e du wan oproep, a e du wan bari boskopu kon na wi alamala leki borgu san e meki gebruik fu a watra di e kmoto ini a kraan, san SWM e lever, èn un sabi taki te ala mun tapu, mi nanga yu san e gebruik na watra fu SWM, un mus poti wan pikin sani dape fu pai fu na watra. Mi o tyari yu go na a momenti pe wi ben abi na taki makandra disi nanga masra Marlon Oosterling. A bigi broko de dati mi e begi den sma dati mi de na SWM now. Meki den sma no wakti dati wi e kon koti den watra. Ya, ma meki den man kon pai fu den watra. Want a no firi switi ook tu fu koti sma watra. Dati de a bedoeling fu SWM, yu mus kon pai yu watra. Vandaar dati mi teki a besluit samen nanga a raad fu commissarissen dati efu yu watra koti, yu no go pai a 60 SRD moro. Yu o pai a 25 SRD. Efu yu o howpu en op, efu binnen wan mun yu no e pai en, dan a bedrag o kon kren. Ma efu un koti a watra, yu o kon pai 25 SRD nomo. Dus daarom mi e geef aan dati un no de so happig fu koti sma, un o leri den sma dati den mus kon pai a watra. Nanga na boskopu disi un doro na kba fu yu nyunsu dya na yu nationale zender STVS. Wi e bari yu wan switi odi tide èn winsi yu wan switi weekend moro fara. Un hori unsrefi, sabi fa wi o teki prati na ini a verkeer. Yu san dringi drungu, no go sidon baka wan stuur fu wan wagi, noso yu e go ini a verkeer, want yu sabi taki dati no de frantwortu. Èn wi san o go teki wan koiri, yu o go teki wan waka, yu o go tyele, soleki fa den e taki en. Meki wi du ala sani na ini lobi èn un gebruik wi ferstan. So na bigin na loktu gi wi en munde, wi fu na nationale zender, dan un de na en baka fu gi yu den juiste info dya na yu nationale zender. Un tan bun èn te munde baka.